Hello Mising régam, kumríksudung Jelina Vlogs YouTube channel sopé, kumríksudung silokké anu video sopé. So guys, ngo kumang sokké silo video dém start panampé idung. Ngo silo Bosorikia ukum dangoriang, odokké ngokké milbo dokké, ao dokké, omo dokké guru kumsakla manam idungkung, odokké nolum video dekhaiye kapa kapa niyom dém idakji, nolu video dém skip mapé last pé kal dubilang.